Hey, pa kho del di hi. Pa kho. Hung te, hung te, hung te, hung te, video chu la te. Ka ten hung lhai, hung lhai hat jap jap jeng in. Mangpi de. Choi ka kichat choi. Ai ka chena ka vana recording boarding ka dei hi. Wa konan hung ha. Ai tilut. Ai tilut na kona hung. Okay. Pa me. Gari min khel ya chu kan del he. Ka po na ama he. Na gari jong hoisel, nang jong na hoisel. Kengkoh na kisei kit lou nalai. Hoilang jot di Kangpokpi. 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 Pasal melhoi tah tah, jachat dom dom un lang. Kisem ji jong heuvin lang. Hitin um hih tau, nam sunga, gollhang ho chingthei tau. Nungah hoi tah tah hel a, tah kisem lou di. Gari jong. Gari jong lakh ni man di. Kamu, kamu kha lou. Ya hi. Gari jong, ka ol tol diu ka dei ya tuni, nang kamat hin, mo na sa lou di. Hichun nang kamat hin, ken jong ka gari sunga helmet ka pu e. Na gari jong hoi, mu jong kamu kha lou e. Hia chu, gari hi aboi a ahile, i lhuh man a, i kilih man na thei jong sa ngai e. Jan hi khatvei nin jong, sopi it um tah pan jong, lhai a, gate ata hi. Hichu ol chi hen lang le ata kha a jong imacha ti lou de he. Lungnat um ahi jeh a. Tuni ka thusei jong hi na ngai ma mai thei. Na ngai ma lou diu hen nungah gollhang ho. Tuni Kuki Student Organization, Tuilang IT Road, General Secretary pan. Ka duty kati he. Class ijat na sim a? BA ka sim. BA na sim na. BA sim khat ni na lhoh jong kei sang kati ba class 8 bou kahi. Class 8 hon ipi dang a na ho ka pho ham. Bol lou de he. Hichun gari speed hi helmet khu le khu lou thupi hin ka gari a helmet ni ama hin tuni khat na kikhu de. Hiti chun helmet jong aman tam lou he. Helmet khu mana gari tha tol a tol dou he suppose. Gari chi speed in na chi tai. 35, 40 a na lhu a hile. Somehow gari lhu te. Gari lhu te. Yes. Na kili doh man got ngai e. Tabang fitness jong chu nei ve ta ai.